forí fọba téèyàn ń kọjú kí tànáwó méjì sókè tàbí ń kí tìdúró ti kúnlẹ̀ mi mo fi kí máa tún forí kalẹ̀ máa kí torí pé ṣé ọwọ́ rẹ̀ fa kìkì òṣùbà mi fọ́bà olóríkì táwọn ayé ń kì láwọn oríkì tó bára máa kàkì ṣùgbọ́n anákàrọ̀ ìbílẹ̀ hákì tabarakàwọ̀ lẹ́lẹ̀ kálíkì àwọn tó bẹ̀rẹ̀ bìlì fàlàkì mi sáré ìkúlẹ̀ kálíkì mo ṣe tó tún ọlọ́run la fi ń kí ọba tó tóbi tó ga jù ní kíkí kábíyèsí ọlọ́run ó tó kí àkíbárò ọlọ́run ni mo ń kí mo ń gòdè aláṣẹ́ríkì mo ń sẹ̀mí ọlọ́run mo dúró tì olóòtú ayé olùfarati aláṣepé iṣẹ́ you are mighty ajagun ṣẹ́gun tí kì í ṣeun tì adáni tó ní tí kì í pani tì àdìgún àrò ọba sáàtì ọba tó lákàtà tó tún lákìtì.